Bagi-bagi anak-anak nan marantau tu, ka awak mintak pandapek lu. Tu lah bara urang nan Lai ado nan marantau. Ha. Mak Nazar satu itu? Iyo. Untuk khusus pemuda-pemuda nan ingin marantau, trik-triknyo, ndak melek. Syarat pai marantau, nan kampuang ayo ditinggaan. Dibawa kampuang tu tak bisa doh. Jadi di rantau ko, Mak a karajo? Karajo Mak salamo di rantau ko? Karajo wak sibuk. Ah, sibuk, Mak? Sibuk wak mancari karajo. Halo, bro. Kembali lagi dengan saya, Davan Mulifa. Dan di sebelah saya ada Inyik Mak Ele di Mulifa Channel. Kama mangkorei? Hah? Kama madau, eh? Ndak, madau mau madada tu kama? Itu kamera apa? Bos. Betul, Mak. Halo, halo kamu. Kini Mak Ele pilih, a nan ka awak tanyo ndak, eh? Nah, nyo agak lain. Kini ko agak lain, stek. Kalau pandapek ambo, eh. Ha. Dia lah bang so batanyo ka awak. Ndak, kalau bisa, a nan katuju di Mak Ele awak batanyo ndak, eh, kita. Rancak awak so lah tanyo, ba rancak, eh. Ndak, sabuik sajo, dek Mak. A nan ka awak tanyo ndak, eh? Si awak abang batanyo ka awak, jadi awak manjawab pertanyaan abang. Ndak bitu dah. Kalau ndak, awak nan batanyo abangnyo. Jadi, Mak Ele nan manjawab. Ah, itu salah. Nah, dia lah abang so batanyo awak, mandanga lah. Bialah awak batanyo. Bialah awak tanyo. Ndak, awak so mandanga abang batanyo. Sarahlah. Ko tamu sia maimbau tadi tu? Sia maimbau? Ndak ado nan agak lah, dah lah, dah. Iko nan dapek palingan tadi nyo. Hah? Iko nan dapek palingan tadi nyo. Jadi, awak batanyo, tadi? Awak batanyo? Iyo, abang batanyo ka awak, awak manangan. Jadi, a nan abang tanyo awak jawek. Ndak, awak nan batanyo, abang jawek. Awak mananga, abang batanyo tu mukasuik awak. Jadi, Mak Ele, ko kan marantau kini ko? Iyo. Patang awak di kampuang. Jadi, kini awak tibo di rantau. Tibo di rantau? Iyo. Ciri-ciri tibo di rantau tu awak ado di? Di rantau ko. Di rantau ko. Untuk khusus pemuda-pemuda nan ingin marantau, trik-triknyo, dek Mak Ele. Kalau dari ambo saketeknyo. Bagi-bagi anak mudo nan ka pai marantau. Kamera nan, nah, tu. Tu mi mah. Ko kamera. Ko, ko. Ma. Ko, ko, ko. Oh. Jadi bagi anak mudo, ko pasan ambo, eh. Ma nan ka rantau, nan ka pai ka rantau, khusus nan bagi marantau, nan ka pai marantau. Syarat pai marantau, nan kampuang ayo ditinggaan. Tu pasan dari ambo. Tu mintak tolong. Sabaleh jo kapalo tu, ah. Nan kampuang iyo, iyo tinggaan. Kalau ndak ditinggaan kampuang tu ndak marantau namo itu? Ndak, kalau ndak ditinggaan kampuang ko, ah, ka pai marantau, ndak bisa lah, Bang. Kalau ka pai marantau, nan kampuang ko iyo batinggaannyo. Ih, kalau dibaok kampuang tu malah bisa. Dibaok kampuang tu ndak bisa doh. Baa lo, Mak. Eh, ko sia mangoleh ko, ah? Iyo kecek awak, kalau ka pai marantau, kampuang iyo tinggaan, tu mintak tolong awak bagi-bagi anak-anak nan ka marantau ko, ah. Cara kalau dibaok tu ndak bisa lah. Iyo, jan dibaok lo lah, ibo awak induak-induak di kampuang, inyo ka sawah, bapak ka bapalak, baa lo caro itu dek bang tu. Ah, nan lain lah, nan lain lah. Oh, penting bana informasi tentang Mak, mantap. Jadi ko Ah, nan lain, nan lain, saran nan lain. Nan bagi-bagi nan mudo-mudo, eh. Ma nan sumangat marantau tu sanang waktu. Nan lain ado sumangat, eh. Ya, ya. Ma nan indak sumangat, awak lai wak ikuik sanang lo tu. Tapi usahoan tu, usahoan marantau lah, manga di kampuang kan tu. Ya. Dan ciek lai bagi-bagi pemuda-pemuda di kampuang, eh, anak-anak di kampuang. Ah, iyo. Nan angok ko, ah, jan tingga, kok ka pai marantau, bao angok nga taruih. Nah, tu mintak tolong nan ambo tu, bisa bagi-bagi anak-anak nan di kampuang, eh. Tu pasan ambo tu. Jan sampai tingga. Angok. Nan angok ko. Ko pentiang lah ko nga, Bang. Kalau tingga tu mati, Bang. Kalau tingga tu mati, Bang, Mak. Iyo nyo angok ko nan paralu ko, ah. Kama awak ka pai, di ma awak duduak. Emang pernah urang maningga angok? Ndak, ko bawa bapasan ko, eh, bapasan. Ya. Bagi-bagi nan ka marantau, nan angok, ayo jan ditinggaan tu, ah, bao. Nah. Dia lai ndak babaju, ndak batas kan, nan penting angok bawa ka rantau lu, ngeleh. Kalau ndak dibawa angok, Mak, atu bangkai nan pai tu, mayik. Iyo, ko saran dari awak, ko. Saran, saran. Saran, yo. Ha, di awak ndak ado kusuik ni ndak salasai, ndak ado karuah ni ndak janiah lah, Bang. Ko bagi awak maden awak setek lu, eh. Iyo, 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 iyo. Oh, iyo. Ndak ado urang ni ndak tahu di kampuang tu lah. Jo sia? Yo, awak. Sabagai di kampuang, Mak? Iyo, awak sabagai penasehat. Bagi-bagi anak-anak nan marantau tu, ka awak mintak pandapek lu. Tu lah bara urang nan gilo. Lai ado nan marantau. Ha. Mak nasihat sado tu? Iyo. Hah? Iyo, nasihat sado ni. Paliang-paliang nan indak nyo nah, nan indak manamui awak, ah, tu nan indak nyo nah, nan indak wasiat nah. Rato-rato. Tapi, nan manamui awak, ah, tu tetap wasiat, wak nasihati. Ah, rato-rato nan mandanga nasihat Mak tu sukses sado tu? Sukses. Sukses? Sukses. Tibo di rantau sado ni. Manga Mak lai dibawa yang ka rantau. Lai kampuang ditinggaan. Sukses dalam bidang manggaleh kah? Sukses inyo mandanga awak mangecek di iyo ni tu. Tetapi manggaleh sukses ndak? Manggaleh mah tahu pi awak di kampuang kato tu, tu. Iyo, eh. Yo, kecuali awak iriak lo nyo ka rantau, baru tahu awak baba di rantau. Kok awak di kampuang, hanyo pai. Kadang nyo ndak minta izin ka awak lah, sudah tu, tu antari ai, pai ndak tahu awak lah kan. Iyo, iyo, iyo. Itu duo baru, Mak, eh. Duo saran Mak baru nak. Duo se baru sampai gilo. Nan katigo ado, Mak? Nan tigo, nan katigo. Untuk anu, pemuda-pemuda untuk nan marantau kah? Nan katigo, kalau bisa, nan bujang-bujang tu usaho nyo babini tu. Nan bujang-bujang usaho nyo babini. Kalau nyo lah babini, tu ndak bujang lah? Ndak, tu ndak bujang lai lah tu. Kalau lah babini, barati nyo lah ado sasuatu manuju untuk barumah tanggo, lah barumah tanggo tu nah, Bang. Kalau lah babini? Yo. Iyo, iyo, iyo. Apolagi lah ado nyo anak, lah ado nyo katurunan aja. Ah, tu lah ado keluarganyo tu. Lah ado keluarga kecil tu. Jadi, Mak marantau, karajo Mak, ah. Mak kan di kampuang salamo ko manjek karambia kan? Alhamdulillah lah. Ah, mintuo Eti di ma kini? Mintuo Eti, bini Mak nak? Tah lah, kalau ka dicarito di siko ko tacucuk raso parasaan urang. Bagus itu. Jadi, Mak, kini bapisah? Dikecek bapisah, awak bajauhan. Jadi, tadi tu kalau nan bujang-bujang, babini lah. Kalau lah babini, berarti nyo lah babini. Lah, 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 kalau babini. Mak kan bapisah kalau si Eti. Berarti? Yo lah pisah, berarti awak lah bacarai tibo tu. Bacarai bapisah? Kalau bacarai, bacarai tu ado jodoh. Ah, jadi kini awak bacarai ndak ado jodoh lai. Hah? Bacarai ado jodoh? Ado nan bacarai, nan bapisah. Ado nan bacarai, ado jodoh baliak. Jadi kalau ado jodoh tu, berarti urang tu bacarai? Baa Mak lah? Kalau lah bapisah tu, ha, sudah bapisah bacarai. Jadi nan bacarai ko ado nan bajodoh. Jo? Yo, ado nyo bajodoh baliak lai. Pas nyo bacarai tu ado jodoh, eh. Iyo, iyo. Jadi tibo di ambo bapisah ko ndak ado jodoh bantuak lai lah. Kalau bacarai, ado jodoh. Kalau sudah urang bacarai, tantu yo ado jodoh baliak, Mak. Itu berarti kawin yo baliak, Mak. Kalau bapisah ndak ado jodoh, baa tu, Mak, lah. Iyo, bapisah tu ado nan bacarai, nan bacarai tu ado jodoh baliak. Iyo. Itu mukasuik wak, ah. Kalau bacarai, itu yo ado jodoh baliak lai, iduik. Ah, nan bapisah tu berarti nyo ndak ado bajodoh lai lah. Ah, baa kok ndak ado jodoh kalau nan bapisah? Kalau nan bacarai, ado nyo bajodoh baliak, ado juo namo dio tu. Kalau bapisah? Kalau pisah nyo ndak ado jodoh lai lah. Baa kok itu? Inyo lah bapisah, kecuali bacarai. Bacarai tu kan ado nan bajodoh baliak lah tu. Iyo. Kalau bapisah, ndak ado parjodohan lai lah. Oh, gara-gara bapisah Mak kini ko? Mako Mak lah tibo di Jawa kan, lah di rantau kan? Iyo. Jadi di rantau ko, Mak a karajo? Karajo Mak salamo di rantau ko? Karajo awak sibuk. Sibuk? Sibuk bana karajo awak. Sibuk. Berarti penting lah tu, Mak, eh? Iyo. Ah, sibuk, Mak? Sibuk awak mancari karajo. Mancari karajo. Jadi berarti ndak karajo, Mak? Kalau sibuk mancari karajo. Ndak karajo, eh. Mancari karajo tu kan karajo tu. Berarti sibuk mancari karajo. Iyo je, meh. Berarti lagi ndak ado karajo? Tapi awak mancari karajo, ah. Ha. Jan main tuduah-tuduah ndak ado karajo. Mak mancari karajo, kan? Iyo, berarti kan karajo, ah, tu. Karajo Mak mancari karajo? Iyo, mancari karajo. Berarti Mak lagi ndak karajo? Di ma ndak karajo, eh? Betul? Awak sibuk mancari karajo, ah. Kan karajo, ah, tu. Oh, iyo, nak. Iyo, iyo, eh. Aden ko lah nan gilo ko lah, urang sabalah kan bocor lah, eh. Mak, ndak bitu lah. Mak kadang-kadang ngantian wak banyak, Mak Ile ngantian wak banyak. Kalau ado tamu bagai wawancara bagai ko. Mungkin ndak bisa lah. Betul? Awak sibuk. Oh, sibuk berarti. Ndak bisa, ndak ado wakatu. Ndak ado kato untuak. Tu kesibukan Mak, Kak? Sibuk mancari karajo. Iyalah. Iyalah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majulah Minangkabau, majulah Indonesia, selalu di Mulifa Channel. Apa ini? Oh. Kamari lalu. An tingga sudah sorak siko nyo.